Haut um 25. Sonndeg am Joreskrees begréissen ech Iech aus der Kierch vu Mäertert. Mir iwwerdro vun hei d'Sonndesmass. Et séngt d'Chorale Mixte Saint-Cécile Mäertert, Dirigentin ass d'Albena Petrovic, Organist den Emile Hau, deen zënter genee 30 Joer hei zu Mäertert Titularorganist ass. Hie spillt als Entrée Preludium vum Schippers. Duerno sange mer Seigneur, tu nous appelles vum Fo. Messe 2000, arrangéiert vum Albena Petrovic, Alleluia Irlandais, Jubilate Deo vum Lecot, Psaume de la Création vum Richard an als Schlusslidd Rendez grâce vum Darcy. D'Uergel spillt als Sortie Fantaisie iwwer Te Deum Laudamus vum Emile Hau. D'Mass gëtt gehalen vum Chanoine Claude Bache, Curé modérateur vun der Par Musel a Sir Saint-Jacques an Dechen aus dem Osten. Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Ech begréissen Iech ganz häerzlech, Iech, léif Bridder a Schwësteren, déi Dir hei an der Kierch sidd, ganz besonnesch awer och Iech, déi Der iwwer d'Medien mat eis d'Mass vum 25. Sonndeg am Kierchejoer feiert. D'Tëleesmass gëtt dëse Sonndeg aus der Kierch vu Mäertert iwwerdroen, eng vun deene 27 Kierchen a Kapellen aus der Par Musel a Sir Saint-Jacques. D'Kierch mat hiren zwéi charakteristeschen Tierm, no beim Laf vun der Musel an dem Hafen, gesäit ee gutt, wann een op der Autobunn op Tréier fiert. Si ass der Immaculata, der onbefleckten Empfängnis vun der Muttergottes, geweit an am Roulement feiere mer hei am Wiessel mat Waasserbëlleg eng Woch iwwer déi aner d'Eucharistie. Mir hunn d'Chance, hei zu Mäertert eng ganz gutt Chorale ze hunn, déi sech mat vill Imaginatioun a Begeeschterung derfir agesat huet, datt grad och a Coronazäiten de Gottesdéngscht ëmmer gesanglech konnt animéiert ginn. Och déi am Joer 2008 ganz renovéiert Uergel mat hirem dichtegen Organist konnt hiert dozou bäidroen. Hinnen all dofir op dëser Plaz e groussen an éierleche Merci. Et ass just schued, datt d'Chorale hire fofzegsten Anniversaire an de Joren 2020 an 2021 net esou feiere konnt, wéi dat geplangt war. Mä dat ass jo net nëmmen hinnen eleng esou ergaangen, well d'Pandemie huet eis all a villem e Stréch duerch d'Rechnung gemaach. Op jidder Fall sinn ech frou, datt mer haut kënnen hei an eiser schéiner Kierch zesumme mat der Dirigentin an de Sängerinnen a Sänger vun der Chorale Mixte Mäertert a mam Organist, mam Här Hellinghausen, mat eiser Pastoralreferentin Daniela Steil a mat alle Leit zesummen dës Mass feieren. All Kéier wa mer zesumme kommen, ass et Christus selwer, deen äis rifft an deen äis ëm den Dësch vu sengem Wuert an ëm den Dësch vun der Eucharistie versammelt. Loosst mer äis doriwwer freeën, seng Invitatioun unhuelen an hien elo am Gesank vum Kyrie froen, hie soll äis säi Verzeien a säin Erbaarme schenken. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Amen. Lasset uns beten. Heiliger Gott, du hast uns das Gebot der Liebe zu dir und zu unserem Nächsten aufgetragen als die Erfüllung des ganzen Gesetzes. Gib uns die Kraft, dieses Gebot treu zu befolgen, damit wir das ewige Leben erlangen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. E Wuert zu eiser Liesung, Si ass aus dem Buch vun der Weisheet, deem jéngste Buch aus dem Alen Testament. Et ass am éischte Joerhonnert viru Christus zu Alexandria geschriwwe ginn, fir d'Judden an hirem Glawen ze stäerken, déi am hellenistesche Milieu vun der Diaspora gelieft hunn. Ënnert deenen awer waren der, déi hire Glawe verleegent haten. Eisen Text ass eng psychologesch Analys vun deene Judden, déi jo gesinn, wéi anerer hirem Glawen trei bleiwen a fir si e stännege Reproche sinn. Hir Oprou geet esou wäit, datt si gesënnt sinn, déi Gerecht ze péngegen an esouguer ëmzebréngen, fir ze préiwen, wéi staark hir Bezéiungen zum Herrgott sinn. Dësen Text huet also e gewësse prophéitesche Charakter a kann op dem Jesus säi Leiden bezu ginn. Zu einem ehrlosen Tod wollen wir ihn verurteilen. Lesung aus dem Buch der Weisheit. Die Frevler tauschten ihre verkehrten Gedanken aus und sagten: Lasst uns dem Gerechten auflauern. Er ist uns unbequem und steht unserem Tun im Wege. Er wirft uns Vergehen gegen das Gesetz vor und beschuldigt uns des Verrates an unserer Erziehung. Wir wollen sehen, ob seine Worte wahr sind und prüfen, wie es mit ihm ausgeht. Ist der Gerechte Gottes ist der Gerechte wirklich der Sohn Gottes, dann nimmt sich Gott seiner an und entreißt ihn der Hand seiner Gegner. Roh und grausam wollen wir mit ihm verfahren, um seine Sanftmut kennenzulernen und seine Geduld zu erproben. Zu einem ehrlosen Tod wollen wir ihn verurteilen. Er behauptet ja, es werde ihm Hilfe gewährt. Wort des lebendigen Gottes. Der Herr ist nahe allen, die ihn rufen. Der Herr ist nahe allen, die ihn rufen. Hilf mir, Gott, durch deinen Namen, verschaff mir Recht mit deiner Kraft. Gott, höre mein Flehen, vernimm die Worte meines Mundes. Der Herr ist nahe allen, die ihn rufen. Denn es erheben sich gegen mich stolze Menschen, freche Leute trachten mir nach dem Leben. Sie haben Gott nicht vor Augen, doch Gott ist mein Helfer. Der Herr beschützt mein Leben. Der Herr ist nahe allen, die ihn rufen. Freudig bringe ich dir dann ein Opfer dar. und lobe deinen Namen, Herr, denn du bist gütig. Der Herr hat mich herausgerissen aus all meiner Not, und mein Auge kann auf meine Feinde herabsehen. Der Herr ist nahe allen, die ihn rufen. Den Här sief mat iech all. Aus dem hellegen Evangelium nom Markus. De Jesus a seng Jünger sinn duerch Galiléia gezunn. De Jesus wollt awer net, datt een et sollt gewuer ginn. Hien huet nämlech seng Jünger geléiert an hinne gesot, De Mënschejong gëtt un d'Mënschen ausgeliwwert a si maachen hien dout. An dräi Deeg no sengem Doud steet hien erëm op. Si awer hunn dat net verstan, an dach hu si gefaart, fir hien derno ze froen. Du sinn si op Kapharnaum komm. Wéi si doheem waren, huet de Jesus si gefrot, Wouvun hat dir ënnerwee rieds? Si awer hu kee Wuert gesot, well ënnerwee hate si rieds dervun, wien dee Gréisste wier. De Jesus huet sech niddergesat an huet déi 12 geruff. Hie sot zu hinnen, Wann een deen Éischte si wëllt, da soll hien deen Allerleschte sinn an den Dénger vun en all. Dunn huet hien e Kand geholl an et an hir Mëtt gestallt. Hien huet et emäermelt a sot zu hinnen, Wien eent vun dëse Kanner a mengem Numm ophëlt, deen hëlt mech op. A wie mech ophëlt, deen hëlt net mech op, ma deen, dee mech geschéckt huet. Evangelium vun eiser Här Jesus Christus. Dech, Christus, luewe mir. Ein Platz an der Sonne. Vill vun Iech, léif Schwësteren a Bridder, erënneren sech un d'Fernseh-Lotterie am däitsche Fernseh seinerzeit. Ein Platz an der Sonne war do den Top-Gewënn. Dee Saz Ein Platz an der Sonne ass zréckzeféieren op de Bernhard von Bülow, deen an der Kolonialdebatt am däitsche Reichstag Enn des 19. Joerhonnert och fir dat däitscht Keeserräich kolonial Uspréch erhuewen huet a sot, Wir wollen niemanden in den Schatten stellen, aber wir verlangen auch unseren Platz an der Sonne. No enger gudder Plaz am Liewe sichen ass esou al wéi d'Mënschheet. Kee wëllt am Schiet stoen, abseits, mee am Liicht vun der Sonn, wou ee sech entfale kann, ein Platz an der Sonne. Et gehéiert zum Mënsch, eng sécher, sonneg Plaz unzestriewen. Dëse Wonsch ass net verwerflech. Vun enger bockeleger Demut ass och ënner Chrëschten näischt ze halen. No deene leschte Plazen an der Gesellschaft striewen, wier weltfriem. An all mënschlecher Gesellschaft gëtt et Strukturen, en Uewen an en Ënnen, Mënschen déi leeden a Mënschen déi geleet ginn. Salopp gesot, Här ass Här a Max ass Max. Souguer d'Demokratie, d'Herrschaft vum Vollek, kann net op Ämter verzichten. Och d'Jünger waren net fräi vum Striewen, zum Deel hoch hinaus. Ënnerwee hu se raisonnéiert, wien da vun hinnen dee Gréisste wier. Wéi de Jesus se zréckpäift, ginn se verleeën. Wie gëtt esou Gedanke scho gären zou? De Jesus hat gemierkt, wouriwwer se gepëspert hunn, mécht en awer keng Virwërf. E weess, wéi mir Mënsche sinn. No uewe striewe gehéiert zu eisem Wiesen. De Jesus léisst eist mënschlech Striewen no den éischte Plaze gëllen, fëllt et awer mat engem neien Inhalt. Wien all deenen aneren déngt, wien au service ass, deen ass a sengen Aen dee Gréissten an deen Éischten. Fir hien ass ënnen uewen, déi Lescht sinn déi Éischt. Et ass, léif Frënn, net néideg, d'Gesellschaftsuerdnung op de Kapp ze stellen. De Jesus changéiert net d'Positioune vun de Mënschen, mee hir Haltung. Egal wou ee steet a wat fir Fonctiounen een anhëlt, et ass een ëmmer nëmmen da grouss, wann een déngt, och duerch en Amt. Souguer de Poopst als Chef vun der Kierch nennt sech Servus Servorum, Dénger vun den Dénger. De Jesus selwer hat dës Haltung virgelieft, hie war deen Éischten an dee Gréissten an e war dach den Dénger vun en all. Hien huet um Kräiz déi allerleschte Plaz ageholl, dowéinst ass seng Erniddregung och déi gréissten Erhéijung. Wien sech als Chrëscht verwierkleche wëll, deem mag eng Plaz un der Sonn wichteg sinn, ganz ok. Allerdéngs net eleng. Wie Leit, déi am Schied vun der Gesellschaft liewen, eng Plaz un der Sonn verschaaft, dee suergt net nëmme fir si, mee och eigentlech gutt fir sech. E mëscht sech ënnert déi Lescht a wäert sech um Enn ënnert deenen Éischten erëmfannen. Well esou seet de Jesus, Die Letzten werden die Ersten sein. Léif Matchrëschten, et misst een nach eng Kéier e Kand sinn. Wiem vun äis ass déi Iddi net schonn emol an de Kapp komm? Ass et e Wonschdram oder nostalgesch Verklärung vun der Vergaangenheet? Esou an anescht, am Evangelium begéine mer dem Jesus, deen sech apaart mat Kanner ofgëtt. Et ass e Gest vun Zäertlechkeet, wann hien e Kand bei der Hand hëlt an ëmäerbelt. Dëst Zeeche setzt hien an deeër Situatioun, wou seng Jünger ëm hire Rang streiden, wie vun hinnen dee Gréissten wier. Jo, wien ass dee Gréissten? Dat Iwwerraschend, dat Onerwaart, wat den Horizont vun de Jünger iwwersteigt, ass, dass do de Jesus dat Kand an d'Mëtt stellt an et léif dréckt. Dobäi dréckt en zweeërlee aus. Éischtens, wéi ech dëst Kand voll Léift op den Aarm huelen, esou ass Gott de Mënsche vis-à-vis gesënnt, déi sech him uvertrauen. Wéi dat Kand fir Gott wichteg ass, esou sinn och mir him wichteg. An zweetens, mir zielen virum Herrgott net wéinst eisen Titelen, eiser Muecht, eisem Prestige oder eiser Proprietéit, mee nëmmen doduerch, dass mer äis him uvertrauen an op hien setzen. An esou kuckt och Gott mat Léift op all Kand. An all Kand fänkt d'Liewen nei un. Dofir ass all Kand, well et vu Gott ugekuckt a bejot gëtt, e grousse Schaz, e Schaz, deen eemoleg ass. All Kand ass wäertvoll, egal wat fir eng Hautfaarf et huet, ob et vun aarmen oder räichen Elteren hierstaamt, ob et gesond, krank oder behënnert ass. Ob et an der Schoul mat gudden Nummere glänzt oder et him schwéier fält. Mat jidder Kand eenzel identifizéiert Gott sech, hien, deen d'Liewe gëtt. An dowéinst hëlt deen, deen e Kand bei sech ophëlt an him Gebuergenheet gëtt, deen et wierklech gär huet, am leschte Gott bei sech op. An all Kand begéint eis den Herrgott, kuckt hien eis un, begéint hien eis, jo och am ongebuerene Kand. Wann de Jesus vum Kand schwätzt an et an den Zentrum réckelt, da mengt hien domat och all déi aner, déi kleng sinn, déi onmündeg, déi schwaach, déi näischt bedeiten, déi net esou staark si wéi anerer, déi Hëllef a Bäistand brauchen. Fir de Jesus steet d'Kand ouni Zweifel fir all marginaliséiert Persoune vun der Gesellschaft. De Jesus selwer ass an eis Welt komm, net als e VIP, mee als klengt, hilflost an aarmt Kand an engem Stall zu Bethlehem. An och a sengem spéidere Liewen ass hien net groussaarteg opgetratt, mee huet sech als Dénger verstan. Senge Jünger wäscht en d'Féiss. Hie liwwert sech ouni sech ze wieren de Mënschen aus, bis zum Doud um Kräiz. Dat ass seng Gesënnung. Domat mécht en däitlech, op wiem senger Säit hie steet, op der Säit vun deene Schwaachen, den Onscheinbaren, deenen, déi keng Rechter hunn, déi hëlleflos sinn, an de Kanner. De Jesus wëll zwar och, dass mer äis verwierklechen, awer dobäi esou ginn, als deen oder déi Gott äis geschaf huet. Selbstverwierklechung, sou wéi et haut allgemeng opgefaasst gëtt, steet hei dacks diametral géint Christusverwierklechung, dat heescht d'Denken, wéi Christus et virgëtt. Hie stellt sech selwer ganz bewosst op d'Säit vun deenen, déi kleng sinn. De Jesus, léif alleguer, ass dobäi kee Fantast, e weess, dass dat Symbol Kand och eppes Sperreges u sech huet. Kanner sinn net ëmmer léif a brav, Kanner kënnen och ganz béis, aggressiv, tyrannesch sinn. An och mat munche marginaliséierte Persounen ass net liicht ëmzegoen. An dach setzt de Jesus all déi no ënne gerode sinn, wouduerch och ëmmer, an eng enk Bezéiung zu sech selwer a mam Herrgott. Grouss ass virun him deen, deen sech fir anerer asetzt, wie gutt zu aneren ass, wien déngt. Dora besteet de Sënn vun eisem Liewen, net anere vis-à-vis eis Muskele spillen ze loossen oder opzetrompen, mee hinnen zu Déngschten ze sinn. Net vun uewen erof däerfe mer eis Matmënsche behandelen, mee mer mussen äis erof beweegen op déi selwecht Héicht, op Aenhéicht, an dobäi erofklamme vun eisem héije Päerd. Léiwe Brudder, léif Schwëster, wann ech op déi leschte Plaz ginn, nach hannert dee Leschten, dann ass deen net méi dee Leschten, Dann hunn ech een anere grouss gemat, him Würde geschenkt. An dat beweist mënschlech Gréisst, wann ech deen anere grouss si lossen. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Herr Gott, du hues eis Mënsche gär an du wëlls, datt eist Liewen sech un denger Léift orientéiert. Mir bieden dech. Fir all déi, déi an der Kierch d'Evangelium verkënnegen an de Mënschen hëllefen, dech ze fannen, Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Fir all déi, déi Muecht an Afloss hunn an déi sech fir Fridden a Fräiheet, Lieweschancen a Gerechtegkeet asetzen, Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Fir all déi, deenen d'Kanner um Häerz leien. déi se erzéien an ënnerriichten, an déi och vill Offenheet a Liewesfreed vun hinnen léiere kënnen. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Fir all déi, déi sech vun anere provozéiert fillen, well si anescht oder besser sinn, well si a Fro stellen a sech selwer kritesch beurteelen. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Fir eis léif Verstuerwenen, déi ganz ënnerschiddlech gelieft, gekleeft a geduecht hunn, deene mer villes verdanken an deene mir dat éiwegt Lewe wënschen. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Herrgott, deng Léift fir eis hält nimools op. Dofir soe mer der Merci a mir luewen dech elo an ëmmer an éiweg. Amen. Lasset uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme zu seinem Lob und zum Heil der ganzen Welt. Herr unser Gott, nimm die Gaben deines Volkes an und gib, dass wir im Geheimnis der heiligen Eucharistie empfangen, was wir im Glauben bekennen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Und mit eurem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken durch unseren Herrn Jesus Christus. Denn er hat Großes an uns getan. Durch seinen Tod und seine Auferstehung hat er uns von der Sünde und von der Knechtschaft des Todes befreit und zur Herrlichkeit des neuen Lebens berufen. In ihm sind wir ein auserwähltes Geschlecht, dein heiliges Volk, dein königliches Priestertum. So verkünden wir die Werke deiner Macht, denn du hast uns aus der Finsternis in dein wunderbares Licht gerufen. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengeln, den Thronen und Mächten und mit all den Scharen des himmlischen Heeres den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun dir kënnt all Hellegkeet. Duerfir komme mer bei dech a mir feieren zesumme mat der ganzer Kierch de Sonndeg, den éischten Dag vun der Woch, als deen Dag, op deem Christus vun den Doudegen operstanen ass. Duerch hien, deen zu denger rietser Hand sëtzt, biede mer dech, allmächtege Gott, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht, looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dervun, dat hei ass mäi Leif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus. Dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond, et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënne verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Sou feiere mir, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstan ass, an esou affere mer dir d'Brout vum Liewen an de Kellech vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues eis beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss äis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht sti vun denger Kierch. Denk un eis Bridder a Schwësteren, déi vun eis gaange sinn, an der Hoffnung, datt se operstinn. Denk haut ganz besonnesch un Alois Scheid Fischer an d'Familljen an u Jos Heinen, fir déi mer dës Mass feieren, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn. Huel se op bei dech an däi Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all a schenk eis d'éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, dem hellege Jousef, dengen Apostelen an all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, An der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Loosse mer dann elo zesumme mat deene Wierder zum Papp am Himmel bieden, déi Christus selwer eis geléiert huet. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëlle soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen. Jo, Herrgott, maach eis fräi vum Béisen a gëff Fridden an eiser Zäit. An denger Guttheet hëllef eis, datt mer fräi bleiwe vun all Sënd an e festen Halt fannen an de Gefore vum Liewen. Sou waarde mer voll Hoffnung op dat éiwegt Gléck, wa Christus, den Erléiser, erëmkënnt an Herrlechkeet. Well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Här Jesus Christus, du hues zu dengen Apostele gesot, De Fridde loossen ech iech, mäi Fridde ginn ech iech. Dofir biede mer dech, kuck net op eis Sënnen, op eis Feeler, op dat, wat mer verkéiert man am Liewen, mee kuck op eise Glawen, den Ouschterglaf vun denger Kierch. Kuck och op de gudde Wëlle vun esou ville Mënschen uechter d'Welt a gëff der Kierch an der Welt, wéi et däi Wëll ass, Eenheet a Fridden. An dem Herrgott säi Fridden sief mat iech all. An och mat iech. Kuckt hei dat gebrachent Brout, et ass Christus selwer, d'Lamm Gottes, dat d'Sënne vun der Welt ewechhëlt. Här, ech sinn net wäert, datt s de bei mech kënns, ma so nëmmen ee Wuert, a meng Séil gëtt gesond. Sou seet eise Här Jesus Christus, Ech sinn dee gudden Hiert, ech kenne meng Schof a si kenne mech. Corpus Christi. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, du erneuerst uns durch deine Sakramente. Gewähre uns deine Hilfe und mache das Werk der Erlösung, das wir gefeiert haben, auch in unserem Leben wirksam. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Um Enn vun der Mass e grousse Merci un iech alleguerten, déi der matgefeiert hutt, besonnesch eiser Chorale, eisem Organist, deem mer och déi bescht Felicitatioune soe fir déi 30 Joer, déi e schonn hei an der Kierch Duergel spillt. A mam feierleche Schlusseege géing ech iech alleguerten e ganz schéine Sonndeg an och eng ganz gutt Woch wënschen. Merci. Der Herr sei mit euch. Der allmächtige Gott gewähre euch Segen und Heil, er offenbare euch die Wege seiner Weisheit. Er stärke euren Glauben durch sein Wort und schenke euch die Gnade, nach seinen Geboten zu leben, damit in allem sein Wille geschehe. Er lenke eure Schritte auf den Weg des Friedens, er mache euch beharrlich im Guten und vollende euch in der Liebe. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Gehet hin in Frieden. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Mäertert. Den nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vum Houwald. An elo schalte mer zréck an den Studio.